Vikram Recho ne ajat atomo le chepatar. Sita nang nephan nang arjudetri ne kopima halale. Ne kopima nang karju halale. Nang nephan lamvoi nangpichot tu kali pulote. Te ne puthot habit chekat thujuiji? Tonte Vikram Recho tomo chethan pangcheng ponlonang. Oso ningpong atomo edon ahem oso dodunlo labangso a? Labangso a oso kaike ta sininglang. Dingpo Arnam aphan karsorsa loklok titi kaike ta Arnam aphan. Amat arnisi chiri arum along be bilong. Amat mathadinglo Arnam aphan ako sorsa. Thulilo oso ningpong kipu chiri arong an ah kethe le kosonsi. Arong ateng pulote bonghom athe athektheksi. Arnam atum bonai nangji mati pusi oso ningpong. Arnam atum aphan kipu lilo. Amat thik laso ahut tomon vang. Jir amat oso ningpong amek. Amek chingdenchit along klothop amat kikru kathok vailo. Laso pen alomso aphi oso ningpong aning cherui thulo. Chiri athe jongsi bonghom athe athek pu asonte monit aphan si klobop klobop pu apotlo. Ne si Ne kaningje abang si kachok chelo pusi Arnam aphan. Diya chohang, diya chohang detlo. Atomo ta dak ansi jutkoklo Vikram Recho nang laso. Atomo pen kopilo kabuji dam ke? Laso atomo pen ne kabuji dam ke lapu henlo je monit kali kalang. Arnam aphan sorsa kertang lalo bata laso atomo pen kabuji dam ke.